One of the greatest virtues of art is that it chronicles life. Art recounts a history of the human race, perhaps even more accurately than anything that has ever been written about it. But if art is about life, then we must admit that it is also about death. For all its color and diversity, life remains precarious, and the only certainty is that it must eventually come to an end. And that is what fascinates us about it the most. This week, we examine life and death through the eye of the artist in Rated Art. Thailand's capital, Bangkok, is truly a city that never sleeps. The nights are as industrious as the daytime, and many businesses are run around the clock to meet the demands of the city's burgeoning population. In the early hours of the morning, the workday has almost come to an end for Kittiwat Unorom. His family's bakery has been in action through the night, and Kittiwat is now ready to make his daily delivery to the local market. But among all the cakes and breads that have been baked, there are some items on Kittiwat's menu that won't be leaving his bakery ever. After making his deliveries, Kittiwat returns home. With staff clocked off for the day, the building is empty. But with the place to himself, Kittiwat gets to work. Flour and water, all familiar ingredients for making bread dough. But what Kittiwat is going to end up with is nothing like the daily loaf that we pick up from the supermarket shelf. He comes from a family of bakers, and it's a tradition he is bound to carry on. But Kittiwat is also a fine art student, with a particular fascination for the human body. And when you bring these two talents together, something unusual is evidently going to happen. เริ่มต้นสนใจศิลปะตั้งแต่ตอนเล็กๆนะครับชอบการวาดรูปแล้วก็ไปศึกษาในวิชาอย่างอื่นก็คือจะไม่ค่อยชอบเท่ากับศิลปะแล้วก็เลยพอเริ่มมาศึกษาเรื่องศิลปะอย่างจริงจังก็คือจะค่อนข้างจะเรียนแล้วได้ผลดีคือทำแล้วได้ผลแล้วตัวเราก็ชอบด้วย All that exposure to baking while growing up has been a clear influence, but his artistic need to see things a little differently has definitely been the driving force behind Kittiwat's unique and undoubtedly gruesome body bakery. ครับใช่ครับส่วนใหญ่ก็คือจะปั้นมาจากมือเท้าอวัยวะของตัวเองใบหน้าตัวเองครับผม These sculptures are brutally brought to realistic life, depicting heads and limbs in various stages of damage, dismemberment, and decomposition. Even the realization that this is all made entirely from bread does very little to calm the nerves, and that's exactly the reaction that Kittiwat is looking for. Inspired and informed by anatomy books and visits to forensic museums, Kittiwat went about creating life-like representations of all parts of the human body, from entire torsos to heads, feet, hands, and even internal organs. Made from dough, raisins, cashew nuts, and chocolate, all of his works are totally edible. And when the Body Bakery was running at its busiest, customers from near and far literally snapped up the gruesome treats. Each can be consumed within 3 days of its creation. But of course, there were many others who couldn't even bear to come close to the sculptures. จริงๆก็คือมีแนวความคิดว่าถ้าหากว่าคนเห็นขนมปังที่เป็นรูปทรงทั่วไปก็จะรู้สึกกินแล้วก็อร่อยกับมันสนุกกับมันใช่ไหมครับแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นรูปทรงที่เป็นรูปทรงที่น่ากลัวเนี่ยทำไมคนถึงไม่อยากกินทั้งที่มันก็เป็นวัสดุตัวเดียวกันครับ Kittiwat's work is obviously designed to provoke reaction,
And it seems to be these reactions that encourage him to continue his unique art form. จริงๆงานชุดที่โชว์อยู่นี่คงจะกินไม่ได้แล้วนะครับแต่ส่วนที่ผมจะไม่ได้ทำเป็นลักษณะของเป็นร้านเบเกอรี่ขายครับส่วนใหญ่จะทำโชว์เป็นงานศิลปะในช่วงปีนึงจะแสดงครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะทำก็จะกินได้นะครับแล้วก็จะแบบบางคนก็กินไม่ลงก็มีแต่ว่าพูดถึงแบบพวกเขาเรียกอะไร ความเป็นขนมปังก็เป็นขนมปังปกติครับ For the time being, Kittiwat has taken a break from his body bakery to help out in his family's more conventional baking business. But that's just giving him more time to think about the next step in his artistic journey. ครับก็มีไอเดียเริ่มต้นมาจากไปดูงานสัปดาห์วิชาการทางการแพทย์นะครับที่จุฬาก็จะได้ไปดูศพจริงๆการผ่าตัดอะไรต่างๆนะครับแต่พอดีว่าวันนั้นที่เป็นจุดในการเริ่มคิดที่จะทำงานชุดใหม่คืองานชุดใหม่ที่จะทำเป็นเรื่องความสวยความงามเพราะว่าไปเห็นศพกับนักศึกษาที่เป็นสาวอยู่กับศพเราเลยยังรู้สึกชื่นชมในความงามทั้งที่ศพอยู่ตรงหน้ามันก็ตั้งคำถามว่ามันอาจจะยังไม่พอสำหรับการที่ว่าเราปฏิบัติเพื่อจะให้ละให้คลายเรื่องพวกนี้ก็เลยบังเอิญอีกว่าไปอ่านเจอในหนังสือว่าเป็นพระนะครับท่านสอนให้ดูเรื่องของความสวยความงามบ้างอย่าดูเรื่องความไม่งามอย่างเดียวก็เลยเริ่มเกิดไอเดียทั้งในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิด้วยแล้วก็ในเรื่องของการทำงานศิลปะด้วยครับเกิดไอเดียในเรื่องของการนำความสวยความงามมาทำเป็นงานศิลปะขึ้นนะครับ His next plan is to concentrate on the decidedly more agreeable study of the female form. ก็ตอนนี้เริ่มเป็นสเก็ตเป็นสีไม้นะสเก็ตเป็นผู้หญิงที่สวยๆก็วาดซ้อมมือไปแล้วก็เริ่มปั้นผู้หญิงงานชุดเก่าๆนี่จะไม่ค่อยมีผู้หญิงแล้วน้อยมากที่จะเป็นผู้หญิงตอนนี้ก็เริ่มทำผู้หญิงเริ่มศึกษาเริ่มเอาผู้หญิงมาตอนนี้เริ่มถอดแบบด้วยอะไรเงี้ยเพื่อให้งานได้ในปริมาณที่เยอะเพราะว่างานชุดหลังนี้ต้องการเรื่องของปริมาณด้วยครับเพื่อคนเข้ามาดูจะได้ปะทะได้ชัดขึ้นครับ Only time will tell what tasty treats will next be on offer in the Body Bakery.